Ami la bacha etu ase de. 7 months bacha. Aro 2.4 kg bacha ase de tai. Doctor khan bishi manu koishe, nabachibo. 7 months bacha to kitabhi nabachibo de. Kunba hi ase bacha la. Sob ke praise the Lord. Sob manu ke bi ami la channel te welcome kura ase de. Aro ami bishwas ase, sob manu bi bhal thakibo koi kena. Ami aji ekta Ishwar laga miracle, Ishwar laga morom happen howa laga ami khan laga life opor te ki happen hoise, apun khan ke share kuribo mon ase, aro Ishwar la nam ucha kuribo mon ase. Ami theology pura khatam hoi kena on 2013 te eni ek mahina dui mahina ghor te enika bohishe. To ami eman bhabna kurishe, ki kurile bhal hobo na, ministry te jabo lage koi kena ami uphale phale eni hudi saishe. Eni kote kote hoile bi Ishwar la kam kuribole jabo, ministry kuribole jabo, jabo koi kena ami huda hudi kurisile. Last te ami la sathi khan pra hi Sikkim te vacancy ase de, tate teaching plus ministry kuribole. To ami, "Etu tu bishi dur te ase to, Sikkim te bishi dur ase to," koi kena ami olop doubt lagise. Jabo na najabo na, ki kuribo na, koi kena eman prarthana kurise ami na. Tinole bi ami la mon te jabi, ena koi kena ami la mon te koise. Etu karne ami huda hudi kuri kena, sob thik thak milai kena, on 2013 te ami Sikkim te teaching ministry jaise. Tate 2 years boise. 2013, 2014 tate ami teaching ministry kurise. Ami 2 years tate ministry kura time te hi, tate pra hi ami shadi hoise. To shadi kuri kena ami laga maiki aro duijon mili kena aro Ishwar la kam kuribo parise de. Evangelist jaise ami khan. Ghor ghor jai kena ami khan prarthana kuribo. Ghor ghor jai kena ami khan preaching kuribo. Ghor ghor jai kena gospel message dibo. Enika kuri, kuri, kuri kena finally Ishwar morom pra hi ekta fellowship church khulibo parise de. To maiki duijon mili kena ekta fellowship khulise. Tate pra hi ami khan ekta, duita, tinta hoi kena enika fellowship worship service loi thakise. To on 2015 ami eni continue ministry kuri thakibo kena ami bhabna kuri thakise, aro eni kurina prarthana bi kuri thakise. Etu time te Ishwar morom pra hi ami la maiki tu tai pregnant thakise. Bacha pet te thaka tu 7 months thakise etu time te. To on 2015 February second, third week phale hobo niki, achanak ekta phone aise, call aise de. To ami phone uthai kena hello kura tu, "Ami khan WSBAK office pra hi koi ase de, apuni Omega ahi ase na?" "Hoi, hoi, ami Omega ahi ase." "To ami khan WSBAK office pra hi apuni ke youth pastor appointment dise de, to Kheloja Village Baptist Church te. Etu karne apuni jaldi ahi kena March first, second week te ahi kena ministry join kuri lobi de," koi kena ami ke koise. To ami, "Acha, acha, thik ase, thank you so much," koi kena phone rakhise. Etu pichete ami ekdum bhabna kura shuru. Ekdum asrot bi lagi ase, aro khushi bi lagi ase. Tinole bi ki kuribo, ki nokuribo, eman bhabna kura shuru. Kile mane ephale bi ministry kura ase, Ishwar la kam kura ase. Actually, etu calling letter aha tu WSBAK office pra hi ami ke youth pastor appointment dia tu, ami Sikkim naja age te under WSBAK te kam kuribole ami laga document sob dise, aro interview di kena etu pichete hi ami Sikkim te ministry kuribole jaisile. To ami WSBAK pra hi calling letter aha laga ami maiki logote share kurise. "Enika enika ase ho. Takhan ami ke youth pastor appointment dise. Jaldi wapas ahi kena March first, second week te ministry te join kuri dibi koi ase ho," koise maiki ke. To maiki bi bhabna kuri kena, "Thik ase. Kote kote hoile bi Ishwar la kam ase. Etu karne apna bhabna kuri kena decision lobi," koise. To ami eman bhabna kurise de, eman bhabna kuri kena, "Thik ase, ami khan Nagaland wapas jai jabo. Ami laga nijor laga jaga te jai kena Ishwar la kam kuribo de," koi kena maiki koise. To maiki bi, "Thik ase, Kote kote hoile bi Isor la kam ase. Tai bi accept kurise. To ena kurina ami khan milai mili kuri kena, sob kotha milai kena, February date 27 te wapas Nagaland jabole train ticket loise. To train ticket tu booking kurina rakhi loise. To ena kurina ki ki sob milai mili kuri kena thik jabole time ponchise de. To kali date 27 thakise, aji date 26. To date 26 te tu sob saman packing kurina, bhal pra packing kurina rakhi loise. Morning te hi olabole. To ena kurina etu rati te ami khan rest kuri thakise. Achanak ami laga maiki eman bimar hoise. Etu rati te, date 26 rati te ami laga maiki bishi bimar hoise. Achanak. Etu time te tai bacha, baby tu 7 months thakise pet te, pregnant thakise. To tai pet bikhai kena whole night ghuma nai. Whole night olop bi ghuma nai de. To ena kuri kena bishi bimar hoi kena morning te, date 27 morning te hi tai ke emergency hospital loi aise. Tai laga bhai dada khan pra hi. To ami khan tai ke hospital loi aise. To hospital loi ja tu, takhan koa tu, "Etu tu bishi serious ase. Etu tu yate tu naparibo. Etu karne apni tai ke loi kena Gangtok Manipal Hospital te loi jabi," koise. To eman dur ase etu tu, tate Gangtok jabole tu bishi dur ase na. To etu din te ami Nagaland wapas jabole ase. Ticket bi already booking kurina ase. Saman bi sob packing kurina ase. To ami ki kuribo na, ki nokuribo na. Iphale maiki bishi bimar hoise, serious hoise. Emergency hospital loi jabo ase Manipal te. Iphale naparibo koise. Iphale ami laga ticket kati kena ase, ami ministry karne, Isor la kam karne ami Nagaland wapas jabole ase. To ami middle te bohi kena ki kuribo na, ki nokuribo na, bishi tension hoise. Bishi confuse bi khaise. Aro ami Isor ke koise, "Isor, ki ki hoile bi apuni la icha hobole dibi de," koi kena ami prarthana kurise. Ena kurina upai nathaki kena ami laga saman packing kura sob gari te uthai kena, maiki ke uthai kena, tai laga family khan pra hi enka milai kena ami khan Gangtok tai ke loise. Manipal Hospital te loise. To punchi kena emergency te loise de. Emergency te loi jai kena sa tu doctor khan pra koise, "Etu tu bishi danger te ase de, bishi risk te ase. Etu tu operation kuribo lage," koise. To ami khan pra hi, "Hai, bacha tu khali 7 months ase, to kinya kurina operation kuribo na?" koise. To doctor pra koa tu, "Ama tu risk te ase. Ki ki hoile bi operation kuribo lagibo," koise to. To bishi tension na. Aro doctor pra ena koa tu, "Bacha aro ama bi risk te ase de. Etu olop der rakhile tu nohobo de," koise. "Bishi risk te ase," koise. To doctor pra ami ke option dise, "Jodi apuni kuribi koile to ami kuri dibo operation. Tinole bi apuni namanse koile to ami khan nokuri dibo." Aro enka bi koise, "Bacha tu 7 months ase, to etu tu Isor laga hat ase de. Apuni khan la luck bhal hoise koile tu bachibo, nohoile tu nabachibo de," eneka bi koise. Aro enka bi koise ho, "Operation kuribole bishi dikdar ase de, etu bishi risk te ase de," koise. Takhan sa tu bishi risk te thakise koise. To doctor pra ami ke koa tu, "Ene bacha nabachile bi, ama ke tu bachai dibole koshish kuribo," koise to. To ami doctor ke request kura tu, "Doctor, morom pra hi ama bi bacha ke bi bachai dibi de, morom pra hi bachai dibi de," koise ami tai ke request kurise de. To doctor ami ke koa tu, "Apuni Ishwar ke prarthana kuribi de, Ishwar icha thakile bachibo, eku chinta nokuribi, ami khan bi koshish kuribo," koise. Aro doctor koa tu, ami ke last option dia tu ki kuribo? Operation kuribo na nokuribo? Etu apuni kuri dibo koise koile tu signature kuribo lage. Apuni signature kurile ami khan itya jai kena kuri dibo operation. Apuni signature nokurise koile tu ami khan nokuri dibo koise to. To ami laga risk to ami la opor te hoise etu na. Ami la opor te hoise. Doctor, nurse khan etu form paper loi kena ahishe. To ami ke apuni la opor te ase de koise. To ami ke signature kuribole dise de. To tate pra ami kneel down kuri kena na, sorom bi nakhaise. Tate pra he kneel down kuri kena ami kandi kena prarthana kurise de. Ishwar, jodi ami la maiki bacha hoile bi morise koile tu ami apuni ke serve nokuribo. Ami Ishwar la kam nokuribo. Tate ami prarthana kurise de enika. Etu prarthana tu thik nai. Tintu hoile bi upai nathaki na ami enia koise de. Ishwar, maiki hoile bi, bacha hoile bi morise koile tu ami Ishwar ke serve nokuribo. Jodi apuni miracle kuri kena bacha ke bi, maiki ke bi bachai dise koile tu ami Ishwar la kam kuribo. Double Ishwar laga naam ucha kuri dibo koi kena ami tate pra kandi kandi kena prarthana kuri kena etu pichete ami uthi kena signature kurise. Signature kuri kena pata pichete hi maiki ke ICU te loi jai kena operation kurise. Operation kura time te ami khan sob prarthana kuri ase de. Ami Nagaland te jabole ticket lua tu etu bi pahurise ami. Etu bi pahurise. To enia kurina ami la maiki bacha tu bachibo lage. Etu hi ami la mon borta hoise to. To enia kuri kena operation kura tu 4 hours lagise. 4 hours pichete hi doctor pra hi bacha, ami la bacha, tala hat te uthai kena operation theatre bahar te ulai kena, tala mota kun ase, tala baba kun ase kena ulaise. Congratulations. Ishwar pra hi apuni laga prarthana hunise de. Ama bi bachise, bacha bi bachise, sabi. Bacha sabi. Aro bacha tu maiki ase de, girl. Congratulations koi kena tai wapas loi jaise. Ama bi bachise, bacha bi bachise. Doctor ami ke enia koise de, aya, asurit ase de. Etu operation tu bishi risk thakise de. Tintu hoile bi operation tu successful hoise de. Ama ke bi eku dukh napai kena operation tu successful hoise, koise ami ke na. Etu karne apuni tu Ishwar ke dhanyabad dibo lage. Aro doctor pra ami ke koise, apuni khan tu ki dharam ase koise. Ami khan tu Christian ase to. Ami khan tu Jesus Christ ke believe kure, koisile. Doctor pra ami ke kowa tu, apun khan laga Ishwar pra hi bacha aro maiki ke bachaise de. Etu karne apun khan tu hudai Ishwar ke dhanyabad dibi de, koi kena tai wapas aise. Enika kuri kena ami khan ek hapta nishina hospital te boise de. Etu pichete hi wapas ahi kena aro ticket loi kena Nagaland wapas ahishe. Sabi, Ishwar tu kiman bi bhal na. Ishwar pra enika ami khan laga life te miracle kuri dise de. Ishwar pra ami khan laga prarthana huni dise de. Aji ami tai ke serve kuribo para tu, etu tu Ishwar laga grace, Ishwar laga morom ase de. Aro ami laga bacha tu kiman kg thakise jane? 2.40 kg thakise de. Sabi, sob manu asurit lagise. Ami la bacha tu iman choto thakise de. 2 kg point 40 thakise. 3 kg bi thaka nai tu. Choto thakise. Tintu hoile bi Ishwar pra hi ami la bacha ke protect kuri kena, ami laga family ke protection di kena, Ishwar morom pra hi ama bi thik ase, aro bacha bi thik hi ase. Ami laga bacha apun khan ke dikhabo de. Tai laga naam tu Nishi Tolivi Aye. Koa nishina tai tu etia 11 years hoise, aro class 6 te ase. Ami tai ke dikhai dibo de apun khan ke. So, biswasi manu khan, ami la chukru etu ase de. Ami la bacha etu ase de. 7 months bacha, aro 2.4 kg bacha ase de tai. Doctor khan bishi manu koise, nabachibo. 7 months bacha to kitia bi nabachibo de, kunba hi ase bacha la. Tenehole bi bishi manu nabache de koishe. Sabi, Isor pra hi bachai kena, Isor pra hi miracle kuri kena, etia tu tai tu class 6 te ase, etia 11 years ase. So, Isor pra hi miracle kura la ase de. Ami khan la life te, ami khan la jivan te, ami khan la family te, Isor pra enika miracle kura la ase de. Tai la opor te biswas rakhile, tai tu kitia bi ami khan ke nacharibo de, biswas manu khan. Etu karne ami khan Isor la opor te hodai biswas thakibo lage. Kitia bi Isor ke nacharibi de. Tenehole bi tai la opor te biswas thakibi. Hodai Isor ke dhanyabad di kena thakibi de, koi kena sob ke janai di ase. God bless you all. Thank you. Amen.